Bonsoir, merci de nous retrouver dans Décryptage de la semaine. Cette semaine dans Décryptage, nou interview nou pou koz avek le député de la circonscription numéro 3, Port-Louis Maritime Est, Ehsan Juman. La semaine dernière, nou ti koz avek Roshi Badin, ti koz enn tipe lor minisipal, e nou poz bann kestion lor diskour program. Cette semaine, nou pou koz avek Ehsan Juman, sirtou konsernan enn video ki nou trouve sur les réseaux sociaux, kot nou trouv Ehsan Juman finn rant dan enn lakaz kot ena bann zenn, zisteman, ki al konsom ladrog, e le depite finn azir pou ferm sa baz la. Tou sa bann kestion la, nou pou aborde avek Ehsan Juman ce soir. Ehsan, bonsoir. Bonsoir Stewart, bonsoir tous les internautes, tou bann followers d'Express.my. Ehsan, sa fer nou vreman plezir pou akeyir ou lor nou plato de Décryptage cette semaine. Plaisir partagé. Nou trouve ou tre, tre aktif sur les réseaux, nou trouve tou bann intervansion ki ou fer, ou azir plizier fwa, notaman konsernan lekol osi, nou trouve ki ou demann aske ouver laport boner pou bann zanfan osi rantre. Petet avan nou rant dan le vif du sujet, nou pou koz enn tipe lor eleksion, ou terminn an tet de lis. Kouma ou finn retenir sa viktwar, zisteman, pou lezeleksion, nou trouve tou bann dimoun ti bien kontan osi. Ekoute, dabor, mo tenir a remersie ou pou linvitasion. Mo remersie tou bann Morisien, Morisienn ki finn fer nou konfians, ki finn fer Lalians du Sanzman konfians. E se pa ke mo sorti an tet de lis, se ki nou 60 kandida e ki nou ti aligne, inn eli. E nou finn gagn viktwar 60-0, lapopilasion finn plebisite nou pou nou diriz sa pei la, parski le pei kot ti ete, tou dimoun kone, se pa enn sekre. Nou pa'nn erit enn pei ki o bor di presipis, me o fon di presipis. Me la, nou pe bizin debley partou, travay, ena enn gro travay pou fer, me mo kapav dir ou, azordi, nou prezans, nou sinserite, nou travay ki nou finn fer lor terin, e dimoun inn fer nou konfians akoz de sa. E mo panse laresponsabilite enorm, e mo panse avek, biensir, lapopilasion inn fer nou konfians, inn met ladireksion di pei dan nou lame, me nou pou bizin ansam avek lapopilasion, avek tou bann akter, ke se swa lapres, lapopilasion, tou dimoun ansam, parski pei la, li apartenir a tou dimoun, mem bann diaspora, mo demann zot tou, nou met lame ansam pou nou kapav sov nou pei, parski nou pei, seki nou'nn erite, seki nou pe trouve, nou tou bizin met lame ansam, travay, trous lamans pou nou kapav amenn pei kot nou pe anvi amenn nou pei. E zisteman, kan finn ena prezantasion de kandida, nou kone finn bizin ena bann sakrifis, kouma finn koz li, zisteman, ant gime. E malgre sa, ou mem si ou pa minis, nou trouve ou bien prezan sur le terrain antan ke depite, kouma ou finn pran sa, zisteman, sa desizion la? Ou dakor ar li, ou si ou enn tipe desi, ou? Ekoute, mo pa kone ki ou sou-antann kan ou dir, mem si ou zis enn depite. Ou kone, enn depite, se pa kiksoz, se enn gran zafer sa, hein? Ou reprezant enn pei, ou eli par enn pep pou al reprezant enn pei a Lasanble Nasional. Se laba kot nou vot bann lalwa, kot laba ki nou donn ladireksion enn pei. Se pa enn ti zafer sa. Donk, mo, inbleman, mo inklinn mwa devan Die pou fer mwa sa loner la e lapopilasion, mo bann mandan e le leadership de Lalians, le leader de Dokter Ramgoolam, ki finn dayer donn mwa enn tiket pou reprezant le parti mem, se enn gran zafer. E bann mandan inn vot mwa pou al reprezant la sirkonskripsion nimero 3, Plaine Verte, Roche Bois, Baie du Tombeau, et cetera, a Lasanble Nasional. Me kouma Lasanble Nasional, mo pa zis reprezant mo sirkonskripsion, mo reprezant le pei. Donk, pou mwa, se deza enn gran zafer. E mo pran sa avek boukou de serye, mo travay avek tou mo devosion pou mo kapav aport seki mo kapav aporte pou le pei. Mintnan, kan il s'agit de bann sakrifie, li normal. Si ena 60 depite, dayer, avan gagn enn tiket mem, mo panse ladireksion di parti, zot fer enn screening, zot fer enn tri, parski mo kapav dir ou, ena plizier santenn de personn ki ti anvi et kandida. E pou ariv a 60, se pa enn travay fasil pou bann leaders. Mintnan, apre 60 la, mo panse tou le 60 merite pou enn pos ministeriel ou bann lezot pos de responsabilite. le lider, le Premie Minis, ena prerogativ, me mo panse li'nn swazir le meyer lekip ki kapav, e mwa, mo deryer lekip, parski nou dan lekip ki pe diriz lepei, e pou mwa, sa sanz rien. Sakenn ena so responsabilite. Ninport ki minis ki ena 25 minis, ena bann lezot kamarad ki ena bann lezot responsabilite, ena bann lezot backbenchers, bann depite. E mwa, mo la pou travay pou lepei e deryer le Premie Minis ek tou nou bann kamarad minis ek depite. Mwa, mo get li dan sa direksion. E mem avan lezeleksion, ou ti tre prezan sir leterin, nou rapel ou mem ki ti vinn montre nou zisteman le skandal ki ti arive dan lopital, kot ti ena bann manze perime, ou mem ki ti vinn montre nou skandal konsernan bann poule, ti ena peniri de poule osi. La, resaman, ou finn rant dan enn lakaz kot ti ena zisteman ladrog ti pe sirkile. Eski apre eleksion finn ena enn sanzman dan fason ki dimoun solisit ou, ena linpresion ou pe bizin al plis lor terin, ena plis travay, ou plis demande kat kwin dipei? Ekoute, mo bizin dir, mo sey seki mo kapav fer, mo kapav dir ou, mo pe dir sa, ou bann internot, petet seki mo pou dir, dimoun pa pou realize. Mo koumans travay 6 er dimatin. E mo fini pa avan 23 er, parfwa mem minwi. E mwa, mo telefonn zame li tegn, parfwa 1 er, 2 er dimatin. Me mo pa dir dimoun, pa evidan. Me mo kapav dir ou, par zour, petet mo gagn lapel petet 200 mesaz lor mo portab, ena unread message WhatsApp, over 3000. Donk, li imennman inposib. Mo fer maximum. Mo fer maximum. E mo bizin get mo travay parlman. Mo bizin get mo travay depite, mo bizin get mo sirkonskripsion, mo fer tou seki mo kapav, me parfwa li imennman inposib mo kapav atenn tou lapel. Me mo fer maximum e par priorite. Parfwa mo pa mem kone ena priorite petet dan bann mesaz ki mo pa'nn resi lir, mo kapav lir sa apre. Me mem leswar, o li, mo sey gete kot mo kapav lir, mo fer maximum. Me mo kapav dir ou, avek tout sinserite, mo demenn mwa, hein, pou mo kapav reponn a lapel de bann dimoun. E bann dimoun, mo kapav dir, mo bann koleg dan bann lezot sirkonskripsion pe fer enn travay parey, zot tou dir mem zafer, hein, parski zot tou parey, nou nouvo dan gouvernman, latant, kouma mo'nn dir ou taler la, enn gran latant dan lapopilasion. Me osi, mo bizin dir ki depar, mo gagn boukou solisitasion inpe partou, dan tou sekter, mo sey ede, mo sey fer maximum, e mo kontakte mo bann lezot koleg, nou sey gete, parski mo bann koleg osi, parfwa, zot gagn bann lapel, zot demann mwa mo koudme, me nou travay an ekip. Nou travay an ekip, e zordi, se sa, avek sa lespri la, avek sa motif la ki nou pe avanse. Pou nou vinn sir laktialite di moman, nou trouv enn video kot ou finn desann dan enn lakaz kot bann apel, ant gime, baz droge, ena bann zenn ki reyini laba pou konsom ladrog. Sa desant la, zisteman, ou finn gagn linformasion bann dimoun, ou'nn desann, ki ou reaksion kan ou trouv sa baz la, kouma li ti ete? Ekoute, sete spontane. Hein, li pa enn sekre pou personn. Ou kone, seki nou'nn erite. Taler la, mo'nn dir ou, o depar, dan lintrodiksion, mo'nn dir ou, nou'nn erit enn pei, si nou ti gagn enn pei abor presipis, nou pran prekosion. Nou sey gete pou nou pa rant dan presipis. Be nou'nn gagn enn pei, nou'nn erit enn sitiasion, e le Premie Minis, li vinn dir nou ki li'nn kit pei dan enn sitiasion korek. Hein? Ansien Premie Minis, wi. Me se pa le ka. Nou'nn erit enn pei o fon de presipis. E li pa zis o fon de presipis. Li'nn kouver par bann debri. Donk, nou pou bizin debley bann debri, nou pou bizin fer tousala sorti dan presipis, lerla nou kapav al devan. Vwala ki kalite leritaz ki Pravind Jugnauth ek so gouvernman inn lese. Se pa pou rien ki inn gagn bate 60-0. Parski dimoun ti pe santi sa. Ou kone, zordi, si ou trouv, mo pou dir ou, si ou trouv sa kantite toksikomann, droge, pe pran sintetik, be, li pa'nn koumanse yer, avan yer sa. Be, nou pou bizin atel, nou bizin travay pou sa. Be, nou'nn koumans enn travay. Dayer, mo bizin dir ou, dan nou diskour program, nou'nn dir sa. Petet nou pou gagn lokazion koz sa. Nou pou ena enn select committee parliamanter ki zame finn ena sa. Pou ena, e prezide par kisannla? Par le DPM, Paul Bérenger. Pou ena osi, nou pe amenn enn master plan, enn travay pou ladrog, parski lasitiasion e katastrofik a tou le nivo. Mo kapav dir ou, nou kapav dir, nou tou kone, Ler mo ti dan lopozision, mo ti pe dir seki mo pe dir, hein? Mo ti pe dir sa sitiasion kouma li ete, e mwa touletan mo ti dir, mo dir lepei dan trou, nou pei dan trou. Me zordi nou pe viv li. Li pa fasil, ler nou pe al lor terin, ler nou pe koze, seki finn arive dimans. Be, nou pe trouv enn video lor rezo sosio. Nou pe trouv lasitiasion kouma ete. Me mo desann dan mo sirkonskripsion, bann zenn pe dir mwa, be vwala kouma bann lezot zenes dan tel lakaz, ou ale, zot donn 50 roupi, 100 roupi, zot rant dan lakaz, zot pran zot sintetik, ouswa zot choute, apre zot dormi lor matla, zot fer tou seki zot fer, zot res la enn 30 minit, 1 er tan. Be seki mo'nn temwagne sa zour la. Mo'nn blir bann figir lor la. Ti ena enn douzenn dimoun laba, enn douzenn zenn. Enn douzenn zenn. Ou pou sirpri si mo pou dir ou. Parmi ena fonksioner. Parmi ena fonksioner. E sa fer leker kase. Ou trouv enn zenn 18, 20 an, mo dir li, ki to pe fer la? Li pa kapav reponn mwa. Li dan enn leta kot so lebra mem inn pliye net. Li pa kapav, apre enn 30 minit, letan mo'nn koz ar zot. E evidaman, mo'nn fer lapolis kone. Mo pa ti kone ki mo pou trouve andan. Mo pa ti kone, mwa, mo pa enn exper, mo pa'nn al laba, parski mwa, mo pou dir ou enn zafer, mo pou fer tou. Enn pou sov sa bann zenes la. Enn pou sov sa bann zenes, sa bann pa zenn, tou bann droge, bizin enn malad sa. E sa maladi la, li pa afekte zis sa personn la, sa papa, sa zenes la, li pa afekte zis li, li afekte tou so fami. Ou realize letan mo'nn al lekol, letan avan zour admision lekol, bann lekol primer, mwa, mo fer enn devwar, mo'nn al dan tou lekol. Ou kone, premie zour lekol, ena zanfan pa'nn vinn lekol, premie zour a la rantre de klas, ler mo demann head teacher, mo dir headmaster, be ki problem? Li dir mwa, non, be depi lane pase, nou pe diriz nou ver enn lot tandans. Mo dir, se kwa tandans? Li dir mwa, ou kone, ena boukou fami brize, bann koup ki'nn brize. Savedir, papa droge, ou mama dan prizon, bien souvan ou trouv mama prostitision, ouswa pe bizin al travay, ouswa, mo pe dir ou kouma li ete. Lerla zanfan perdi, granmer get zanfan, ena zour avoy zanfan lekol, ena zour pa avoy zanfan lekol. Me se enn dram sa, sa pa nek enn zenn sa, li afekte tout enn fami, tout enn kartie, tout enn sosiete e tout lepei. Be seki mo'nn trouve, lerla mo'nn fer lapolis vini, mo'nn dir, gete, gete ki ena pou fer, zot, zot kone ki ena pou fer. E bann la inn koz avek bann la, bann la inn ferme, ena inn sove, sa. Me mo kapav dir ou, malgre ki mo'nn ale, mo'nn fer sa, e mo'nn dir, mo'nn donn enn warning, mo'nn dir zot tou, nou pe donn zot ankor enn zour, landime. Mo pa kone komie ena, ena boukou dan mo sirkonskripsion, ena boukou dan pei, ena boukou dan Port-Louis, dan lezot landrwa. Mo'nn dir, nou pe donn zot enn letan, arete, se resezi zot. Li pa enn zafer fasil, mo pe dir zot resezi. Nou pou donn tou sipor, toutswit kan mo'nn sort laba, seki mo'nn trouve. Mo'nn telefonn leminis Lasante. Mo dir, minis Lasante, dir mwa ki solision nou ena. Parski mo'nn trouv enn douzenn zenn la. Be, mo kone nou ena bann sant, et cetera. Lerla li explik mwa, nou ena enn plan, nou ena enn master plan, parski, ou kone, nou'nn eli novam, nou bizin tir ziska lafin novam, kabine, et cetera, forme, nou premie parlman, nou koumans pret serman, et cetera. Li pa evidan pou nou eradik sa toutswit. Mo'nn koz avek le DCP Rassen. Long konversasion, nou travay, li explik mwa lasitiasion. Ena kelke zour avan, mo'nn al, mo bizin dir, avek le nouvo sistem de policing ki nou pe fer, nou pe al dan enn lot lapros. Se sa ladiferans. Nou pe al ver community policing. Ou pou trouve lor mo Facebook. Mo'nn zwenn bann abitan dan Roche Bois. Dan bann lezot landrwa osi, nou pe fer sa. Se bann o grade, bann polisie vini, lerla nou trouv bann fay, nou gete kouma nou kapav travay ansam. Parski le problem de ladrog ou bann lezot fleo, se pa lapolis so travay tousel sa. Se pa mwa kom depite tousel. Se pa ou lapres. Se tou dan son lansam. Vwazinaz, paran. Nou bizin, ou kone, mo pou dir ou enn zafer, ler mo'nn trouv enn zenn ladan, e apre, mo pe dir sa pou Morisien, Morisienn konpran ki lasitiasion. Enn garson ena 24 an. Mo'nn dir ou taler, li enn fonksioner. Li fianse. Apre, bann la kone mo'nn al laba, et cetera. Bann la dir mwa koumsa, ou kone, dir so nom, et cetera, et cetera, parski nou pou al met enn tifi dan enn trou. so fianse. Lerla mo dir, get sa, mo pa pou al rant ladan. Me get kouma enn zenn, mo pe dir ou enn zenn ki ena ledikasion. Get kouma so lavenir fini la. Ena 5 zour de sela, Rose Hill. Mo al enn lanterman, 23 er diswar fer lanterman. Enn inzenier mekanik. Li travay dan enn gran lazans otomobil. Li enn inzenier. Li marye, li ena de zanfan. Zoli garson, bon garson. Fer lapriyer, tou korek. Li al tom, pa kone kouma li al tom ladan. Apre 4 an, 5 an, li tini, tini, tini. Li al fer so tretman dan enn sant. Kouma li sorti dan sant, li rant dan twalet, li sout, li overdose. Mor. Me komie kadav, letan mo'nn al lanterman Rose Hill, 11 er diswar, ou kone komie dimoun dan Rose Hill, dan sa kartie la, vini dir mwa, Misie Juman, nou pa pou kapav kontigne. E dir mwa, nou pa pou kapav kontigne, vini, dir, zot solisite, mo bizin dir nou bann lezot kamarad, Deven Nagalingum, dan so landrwa sa, e Sidney Pierre avek Lonorab Bérenger, zot tou konsian, nou tou konsian. Li dir mwa, gete kouma nou pou fer. E mo trouve 2 zour, 3 zour apre, finn ena enn gran lamars laba kont ladrog. Me se lamars, tousala, ok. Me mwa, mo'nn anvi desann. E mo'nn dir, hein, mo pou desann. Mo'nn dir lapolis osi, mo pou desann partou. Pa lakoz enn fimri. Si ena pou al, nou pou al kot bann baron mem. E mo bizin dir ou, apre sa, landime, mo pa'nn mete, mo pa'nn met lor Facebook. Nou'nn ale, ou kone komie sintetik inn sezi dan Roche Bois yer? Ou kone yer finn ena arestasion dan bann plas ki mo pe dir ou, kouma fimri koumsa. Finn ena arestasion yer. Me mo panse lapolis osi, nou pou bizin donn zot tou bann mwayin. Nou pe gather bann information, mo'nn dir ou nou'nn zwenn, mo'nn zwenn lapolis, mwa dan mo sirkonskripsion mo pe fer li, mo bann kamarad pe fer dan bann lezot sirkonskripsion, lepei, e mo'nn dir ou Lonorab Paul Bérenger pou enn select committee, ou kone nou pe zet labaz. Pa pou demin. Mwa, mo pa pou la, mo pa pou dan parlman, nou pe zet labaz pou prosenn 50 an. Se sa. Mwa mem, mo pa pou dan parlman. Mo bann boukou kamarad parmi nou pa pou dan parlman. Se pa sa ki inportan. Se pa ki zordi, kan mo pe al laba, demin ki, kouma dir, pou dir, wi, Eshan inn fer sa. Non. Mo ena enn konsians. Mo anvi enn pei prop. Mo anvi mo bann zenn sportif, pe reisi dan zot fami, dan zot lakaz, dan zot fwaye, zot bann zanfan fier de zot paran. Mwa, mo anvi sa. E nou pe travay dan sa sans la. Li enn travay mari difisil. Mari difisil. Me selman mo kone, mo konviksion, hein, mo pou fer tou, e mo sir, mo redir, mo pe dir mwa, mwa sak fwa, non, kan mo le dir mwa, mo le dir nou, bann kamarad. E ou kone, li pa zis, mo redir ou, pa 60 depite sa. Ena tout enn lekip deryer. Ou kone, ena bann lezot kamarad, bann lezot akter ki deryer, ki pe donn enn koudme. Ena lafors polisier. Zordi, lafors polisier ena enn nouvo direksion. Enn nouvo direksion. Pa kouma dir ou lev telefonn, ou dir li koumsa, "Ey, al laba, al fer sa, al fer sa, li pe bwar boule, manz boule, lapolis pe fer sa." Non. Zordi, ou ena enn komiser polis. Mwa, mo pe dir ou enn zafer, mo enn Deputy Chairman of Committees, be, ou telefonn komiser polis, ou dir li ena enn problem kot ou, me ou pa kapav donn li enn direktiv, ou pa dir li, dabor, li pa pou ekout ou mem. Wi. Se sa diferans. Se sa ki ou redonn bann institision zot valer, zot indepandans. Me se sa, zot labaz. Kouma mo pe dir ou, prosenn 50 an, nou bizin koumans par sa. Me mo konfian, avek sa manier ki nou pe fer la, avek enn Premie Minis kouma, mo dir ou enn zafer, personn pa pou dakor. Sirtou, mwa, mo konn Premie Minis. Sa, zame li pou dakor ki ou telefonn enn lapolis, ou donn li enn direktiv. Pa exis sa. Pa exis. Institision pa met nene dan bann institision. Les bann institision fonksionn indepandaman. Se koumsa ki nou anvi fonksione. E konsernan ou video, ena enn kestion mo trouve ou'nn abord li zisteman dan ou repons. Kan nou tou bann dimoun pe dir, be kifer desann zis kot bann ti pwason, me pa fer nanye kont bann baron ladrog. Donk, ou pe dir ki pou ena bann travay ki pou fer kot bann baron. Mo dir ou enn zafer. Mo rant, bann zenes lor sime, bann la, paran interpel mwa, mo'nn al lanterman. Ler mo pe koz avek le minis Baichoo dimans, ler mo fini fer sa, toutswit mo koz, mo dir ou, mo'nn koz avek minis Baichoo, dir, ki li'nn kapav dir mwa? Li dir mwa, to kone, Eshan, mo pe sorti dan lanterman la. Enn garson 26 an, inn overdose, inn mor. Aster la, ler mo pe koz ar li dimans. Be mwa, mo kone andan ena baron, ena ti pwason, ena rekin, mo pa pou kone, mwa. Apre, pa mo travay sa. Mwa, mo'nn ale, mo pa'nn per. Si ti ena enn baron andan, li ti pou ramas mem bez, mo ti pou koz ar li parey. E dayer, mo pe dir li, atraver ou lemision la, mo pe dir bann baron. Mo pe dir, nou pe donn zot, nou pe dir zot arete. Parski sa fer tro ditor nou pei. Arete, pa pe dir nanye, nou pe dir zot kontribie, donn koudme. Aret sa bann zafer la, aret touy nou bann zenes. Nou pou azir, e nou pou azir avek fermte. Lor la pena if and but. Nou pou azir avek fermte, ki ou baron, ki ou ti pwason. E mo'nn dir, kan mo'nn telefonn minis lasante, mo ti a telefonn komiser polis, si ti enn baron, si ti enn lot plas. Be kifer mo'nn telefonn minis lasante? Parski mo bizin sov sa bann zenes ki'nn tom ladan la, se enn malad. Ki nou pou fer? E li ena enn plan, li'nn dir mwa enn plan, mo prefer les li vini, parski Onorab Paul Bérenger pe prezid pou enn komite, seki mo'nn konpran lor sa high level committee la, pou enn select committee parlimanter. Mo les bann zafer, parski sakenn ena so responsabilite, me les bann la vinn dir ou, me le minis inn dir mwa, bien vit pou ena bann devlopman, parski nou pa kapav tarde. Nou pa pou kapav. Vwala lasitiasion de ladrog kot nou ete zordi. Antan ki enn sitwayin, mo kone ena boukou sitwayin ena santiman la, kan zot rant lor Facebook, tou bann ti video, toulezour enn nouvo video, dimoun inn pran ladrog. La, se matin, tou bann dimoun pa pe kapav mem tini lor so motosiklet. E la, ena enn trend, ena enn ti lamizik, tou pe mete lor bann video la. Dimoun ena sansasion ki nou'nn fini perdi konba kont ladrog parski li partou. La, dimoun pe fer aksidan tou parski zot pran ladrog, zot pe roule. Se enn santiman ki ou ena ou ki nou'nn perdi sa konba la? Mo pou dir lasitiasion grav, katastrofik. Seki mo'nn trouve, seki nou pe trouve, seki Lil Moris pe trouve, mo pa le fer politik lor la, parski kan, ou kone kan enn droger, li pa dimande, se pa lot la li MSM, lot la li travayis, non. Me pa finn pran bann mezir, pa finn travay seki bizin pa'nn fer. Vwala seki nou pe erite zordi. Ou kone, mo koz ek enn dan sa bann zenes ki ti laba la, hein. Mo dir li, "Kouma to pou al to lakaz la?" Li dan enn leta, mo pa pou dir segon, bien odela. Li dir, "Mo pou al dan mo motosiklet." Mo dir, "Be to pe met to lavi an danze." Mo dir, "Non, non selman to pe met to lavi an danze, me to pe met lavi enn inosan an danze." Parski ler to pe roule, to nepli dan leta pou kapav kondir, pou roul enn motosiklet. Be ala lasitiasion, e ou kone konbien aksidan pe arive lakoz ladrog? Ou trouve, ou parfwa ou pran enn bis, ena 50 pasaze, 60 pasaze, ou gagn sofer ki sou linflians ladrog. Vwala lasitiasion, li koumsa. Nou'nn erit sa, apre 10 an pasaz MSM, vwala seki nou'nn erite. Sa se larealite, mo pe dir ou, hein. Mo pa pe la pou vinn blame game, mwa. Me se larealite. Me pou nou redres lasitiasion, kouma mo'nn dir ou, nou dan trou. Dabor, nou bizin anlev, nou kouver avek bann debri, nou bizin debley bann debri, nou sorti dan trou, lerla nou fer enn semin. Me li pou demann letan, li pa pou koumsa, parski mo santi ena sa linpasians la dan lapopilasion. Me selman, ou kone, se pa enn zafer ki fer alavavit. Se pa enn zafer ki fer alavavit. Dan lopital, lasitiasion depase, parski nou pe gagn boukou admision, boukou dimoun, boukou, ou trouv enn mama telefone, dir, "Misie, misie, rann mwa enn servis, gete, tir sa zanfan la depi kot mwa, mo garson sa, met li dan lopital, met enn plas, li pe bat mwa, li pe pran mo pansion." Kone konbien mo gagn sa? Toulezour mo gagn sa bann kalite ka la. E pa nek dan mo sirkonskripsion, antie Moris, me mo panse mo bann lezot kamarad gagn sa partou zot osi. Be la, lasitiasion li koumsa. Be lakoz sa ki mo dir, se enn konba ki nou pou bizin tou dimoun, tou dimoun, travayer sosial, lapres, lapolis, le gouvernman, lopozision, tout laklas politik, tou le Morisien bizin met lame ansam. Si ou trouv enn kiksoz pa pe deroul korek kot ou, ou lev ou telefonn, ou telefone, pena pou per. E nou pou siport sa bann dimoun ki pou denonse la, dan lanonima, parski nou pou bizin zot koudme. Pa res indiferan. Ferm sa vole lor ladrog, petet enn ti, nou koz enn kou lor diskour program, ou dir ou mem dan diskour program, mem finn mansione ki pou ena bann zefor ki pou fer, zisteman, pou sa konba kont ladrog la, me ena osi boukou zoli mezir, ou ki ou panse lor sa diskour program la, bann mezir ki'nn anonse? Mo'nn rezim ou diskour program e lafilozofi di gouvernman. Se pa enn diskour program klasik. Hein? Se enn diskour program, se enn riptir. Kouma nou abitie dir, riptir, se diferan de bann diskour program ki nou abitie ekoute. Nou pe zet labaz, kouma mo'nn dir ou, petet nou depite, nou minis, nou ena bann pos de responsabilite, petet dan 2 an, dan 3 an, nou pa pou gagn rezilta. Petet. Ena bann zafer ki short term. Me nou pe zet labaz pou bann zenerasion, mo redir ou, ler dan 30 an, ler nou pe konsolid demokrasi. Ou kone, nou konstitision date de kan? La nou pou vinn avek enn, kouma apel sa? Enn, pou bann reform konstitisionel, pou enn komision ki pou asize pou travay lor bann reform konstitisionel, lerla pou amenn sa. Nou pe zet labaz pou sa. Nou pe dir eleksion minisipal. Par exanp, lexanp, 10 an pa ena eleksion minisipal. Wi. 10 an. Ou realize, lot zour la mo'nn al bazar, enn minisipalite, Port Louis, bazar frekante par de milie, de santenn, mo pou dir plizier milie, dizenn de milie de personn par zour. Be bannla pran enn fire extinguisher, pa enn, pran tou fire extinguisher ki ena dan bazar, bann amenn pou fer servicing. Ler mo demande, be, mo dir, kapav semenn dernie, ok, nou aksepte, dife inn fini pran, partou inn brile, ok, me petet semenn dernie. Ler mo demande, be kan inn amenn sa pou fer servicing? Kan? 7 an de sela. 7 an de sela. Al get nou, leta nou bann lavil. Be 10 an pa'nn gagn eleksion minisipal, nou ki nou pe dir? Nou pe dir, nou pe restor lademokrasi lokal. Nou pe dir, sak pou ena enn period, nou pou inskrir dan konstitision, savedir apre, pa 5 an ou 6 an, oblize ena eleksion parey kouma eleksion zeneral. Se pa enn gran avanse, sa? Be sa bann zafer la ki nou pe fer. Be ler nou pe fer sa, be ou pou gagn sa kan? Ou kone? Dan prosenn 5 an, dan 6 an, dizon. Me nou pa pou rekolte, ena boukou kiksoz ki nou pe zet labaz. Reform elektoral. Nou pou gagne, li pou vinn apre. Nou pe dir ou, mo panse ou temwagn sa, tou bann Morisien, Morisienn temwagn sa toulezour. Ou gagn enn WhatsApp, ou gagn enn mesaz, ou gagn enn kout telefonn, mo fami inn gagn kanser, mo fami pe al opere, be, ou kone, pe mank 100 000, pe mank 200 000, pe mank 500 000. Ou kone, dan ki kondision, mo pe dir ou sa, zis pou donn ou enn lexanp. Ou al kot enn dokter. Dokter la dir mwa, Eshan Juman, to kone, mo trouve to ena enn timer, to ena kansere, et cetera. Deza, to'nn fini 50 poursan, 75 poursan, to'nn fini down, twa. Kanser, oh. Mintnan, sa pou kout twa enn fortinn. Twa, to pena nanye. Ki to fer? To pa mem ena enn paspor. To pa mem kone kouma pou tret sa. Aster to bizin rod. Ki to fer? To konsantre lor to malad, ouswa to al konsantre lor ramas kas? Fasil zordi, ou gagn papie ek lapolis avan ou fer tou bann lanket, avan ou gagn papie pou fer. Nou ki nou pe dir? Si ena enn maladi ki pa pou kapav geri dan pei, e maximum nou pou fer tou pou geri laplipar maladi, preske tou dan Moris mem. Nou pou amenn bann ekipman, nou pe anvi fer Moris vinn enn hub. Nou pou fer bann etranze plito vinn et trete. Nou pe zet labaz pou sa. Konpare avek seki ti ete avan. Lerla gouvernman, si koumadir bizin al aletranze, dan pli bref dele. Si bizin ale, dan 2 zour, 3 zour, pou'nn fer li dan ka Fatima, e mo'nn dir, e bann lezot kamarad, minis lasante inn dir, pou ena enn fast track, si ou malad, pa kapav atann tou enn semenn, 2 semenn, ou timer, ou maladi pe agrave, be ki sa servi? Nou, nou pou fer sa dan enn, pou ena fast track, e dayer, inn fini met fast track la, dan biro minister mem, e le minis pe swiv sa limem. E deziem, petet apre bidze, li pou vini dan nou, nou dir sa dan nou program, bizin bidze, nou pou pran sarz totalite. Se pa kapav fer koumadir ou al fer enn tretman, ou tretman pe kout ou 3 milion roupi. Be gouvernman donn 800 000 roupi. Be ki ou fer lamwatie tretman, ou fer de kout, de sesion chimo, ou retourne. Ou kone lasante, ou'nn trouve, mo donn ou enn lexanp ki nou vizion. Sa, se enn tipti sa. Lor medikaman, kouma pou met enn lord dan nou store. Ena tou enn panopli. Nou, dayer, ou dan program la, ou'nn trouve lasante, kouma etofe, inpe dan tou, ledikasion osi. Me dan lepase, ou'nn trouve ki'nn arive. Boukou dimoun dir koumsa, be, konkretman, apre 60 zour o pouvwar, 75 zour, be, ki nou fer? Mo pou dir ou enn zafer, ki fer le minis Jagutpal e le Premie Minis inn kasiet sa fact-finding committee la? Ki fer? Ou kone konbien mo'nn lager pou gagn sa fact-finding committee la, lor bann pasian dialize pandan Covid? Ou'nn trouve ki'nn ekrir ladan? Ou realize si ou ena enn paran, ou ena enn mama, ou ena enn papa, ou ena enn zanfan, enn vann vini pran li 11 er, ler li fini fer dializ, pran li 11 er, met li dan lotel 11 er diswar, li res dan enn vann, pena manze, pena bwar, ou kone kan enn dimoun fini fer dializ, ki kalite so leta ete? Be ler nou'nn gagn sa rapor la, nou'nn rann sa piblik. Premie, nou'nn fer zistis a sa bann paran la. Petet dimoun pa realize ki savedir. Lapopilasion inn kone ki'nn arive. La ou pou kone ki pou arive dan Covid. Be SIM card. Dimoun ti pe ale, ti pe al. Ou kone konbien dimoun ti pe dir SIM card? Nou pa'nn aboli. Ou kone ki savedir, pli inportan ki tou, ekout ou konversasion telefonn, ou koz ek ou madam, ou koz ek ou kopinn, ou koz ek ou mama, ou koz ek ou kontab, tousala, ou anvi al zwe, ena dimoun fer gambling lor telefonn, bann la pe ekout ou. Nou, nou'nn vini toutswit arete ekout telefonn. Sa bann zafer, se sa ki konsolid lademokrasi. Dimoun, kouma dir, kapav viv libreman. Be pena pri sa. Biensir, ena bann lezot zafer pou vini. Nou ti dir, ou kone, boukou dimoun, ki nou ti pe dir pandan kanpagn? Kou delavi. Vreman ti. Be nou ti kone nou. Mwa, mo'nn dir, nou pou bes lesans, nou pou fer tel, tel zafer, nou pou fer. Be nou ti kone bann la inn dilapid partou. Me malgre sa, nou'nn donn 14em mwa. Parski nou kone dimoun pa pe kapav. Mo kone, ou kone konbien zanfan, mo pou dir ou enn lexanp. Mwa, mo koz konkre, mwa, mo pa dir koumsa. Mo al dan lekol. Mo pa pou dir ki lekol, lekol rantre. Ena enn klas sorti. Enn zanfan parmi, fer kouma, ti ena, mo krwar, 25, 30 zelev. Ena headmaster, ena bann profeser la. Dan sa 25, 30 zelev la, mo trouv enn zanfan, zis li tousel, pa'nn met soulie. Mo dir, "Mais pourquoi tu portes pas tes chaussures?" Li dir mwa, li timid. Headmaster koste ar mwa, li dir mwa koumsa, ou kone, mo pe dir ou siziem la, hein? Li dir mwa, li pena. Ler mo koste ar li, mo get li bien. Zanfan la, li vinn lekol, li pa'nn kwafe, li pa'nn mem pran enn dous, rien. Lerla, headmaster dir mwa sa zanfan la, li vinn lekol enn fwa par semenn lane dernie. Enn fwa ou de fwa par semenn, parski li bizin get so trwa frer avek enn ser, zot a sink. Li dan siziem la. Be, kisannla pe get sa bann zanfan la? Kot travayer sosial? Ler mo al pli devan, mo dir headmaster, be, eski ou'nn telefonn so paran kan li pa vinn lekol? Li enn tipe, dir mwa, nou ena bann travayer sosial ki fer sa. Be tousala inn fware. Mem lekol, mo pou dir ou, mem lekol, avan lekol rantre, avan lekol rantre, mwa, mo'nn al dan tou lekol primer dan mo sirkonskripsion. Mo anvi, parski ledikasion labaz sa. Mo al dan lekol, zour gagn rezilta PSAC. Rezilta NCE ou siziem. Be, lekol Emmanuel Anquetil, Roche Bois. Mo dimande ki poursantaz. Bann la dir mwa 16 poursan. Mo dir 16 poursan, 16 zanfan lor 100 ki pas lexame. Sa osi, kouma dir, borderline, borderline la. Lerla bann la dir, wi, be problem, absanteism, et cetera, tro boukou. Mo dir, be ki mezir ou'nn pran? Ki ou fer lerla? Li dir mwa, ou kone, be bann profeser pa rod vinn travay la, inpe difisil. Me selman boukou zanfan absan. La, mo dir, be eski ou telefone, ou fer bann paran kone kan zot bann zanfan pa vinn lekol, ki rezon zot pa vinn lekol? Li dir mwa, non. Mo dir, be kifer ou pa fer sa? Ou pa oblize fer paran la kone? Li dir mwa, depi 9 an, zot pena telefonn. Wi. Pa'nn pey telefonn. Pa'nn pey telefonn, pena internet. Savedir sa zanfan ki abit Roche Bois, ki al lekol Emmanuel Anquetil. Savedir li, li pa'nn gagn internet, li pa'nn gagn telefonn, so paran pa'nn kone. Be li pa'nn gagn mem egalite ledikasion. Aster ler ou get lalis, mo pou dir ou, mwa, mo onet, mwa, mo fran. Be ler mo get lalis rekritman, ler mo get lalis promosion, ler inn ariv PS, ler inn ariv PAS, ler inn ariv medsin, ler inn ariv polisie. Be avan ou trouv sa garson ki sorti Roche Bois la, ou kapav pran 10 lalis. Lerla ou kapav trouv enn sorti Roche Bois. Sa larealite sa. Be ki nou pe kree la? Se pa enn krim kont sa bann zanfan la, 9 an? Ou pa donn li internet, ou pa donn li telefonn, alor ki bann lezot lekol ena? Be sa kalite minis la, ou kone, se pa enn kestion darzan. Se pa enn kestion krim, pa neseser mo pran kouto, mo vini, mo pik ou, mo pran pistole, mo pez lor ou latranp, mo pou fer ou ditor. Sa ki apel krim. Enn pasian, mo pe koz, taler la nou pe koz lopital, enn pasian, inn anlev so larat an 2013, 2014. Li gagn kanser, li inn anlev so larat. Ver oktob 2014, li al fer enn scan. Ler li gagn rapor so scan, dir li so larat, so spleen, perfect. Alor ki li finn anlev so larat. Me ki konfians dimoun pou ena dan nou lasante piblik? Ala ki nou'nn erite. Lasitiasion ki nou'nn erite mari grav. Me selman mo redir, pa boukou travay. Ena boukou, boukou travay pou fer. Me selman nou pe fer. Nou diskour program, zisteman, li bien etofe. Nou kone ena boukou depans osi pou kapav met sa an plas. Deke... Ekoute, taler la, ou dir mwa, Roshi Bardin pe dir kot pou gagn kas. Zisteman, ler nou koz, ou mansionn 14em mwa osi, nou trouve ki ti dir pou donn tou dimoun, me finalman pa tou dimoun ki'nn kapav gagne parski pena kas. Me kouma pou siport enn diskour program osi etofe koumsa, kot nou trouve ena boukou depans? Mo dir ou enn zafer. Kouma parlman antre, mo premie kestion ki mo'nn poze, e dayer mo ti poz sa, dayer lakoz samem ti met mwa deor dan parlman. Hein? Mo ti poz enn kestion Madam Daureeawoo. 1.45 miliar roupi, savedir 1450 milion roupi. Boukou larzan sa, boukou larzan. Avek 1 miliar 450 milion roupi, ou ti kapav bes lesans diesel 5, 5 roupi pandan enn bann ane. Mo pe dir ou, donn sa enn konpagni, konpagni la pa pey lintere, la, aster la, la ki mo pe koz ar ou la, pa'nn pey, mem so lintere li pa'nn peye, nou finn perdi kas la. Aster nou bizin gete ki nou kapav sezi, ki nou pa kapav sezi, kapav pa pou gagn nanye. Be nou ti kone bann la inn fer sa bann kalite krim la. Minis pe dir ou, ou kone enn minis vinn lor enn plato, minis vinn dan parlman, minis dir ou, non, kas la secure, kas la secure, pena okenn problem, nou pou gagn nou kas. Be ler nou vini, nou pa'nn gagn kas. Ou le mo donn ou lexanp, MIC. Mwa, mo premie dimoun ti denons sa, konpagni ki fer soz la. Sondaz, et cetera. Ou pe trouve ki pe arive MIC? Nou pa pe koz 100 milion, nou pa pe koz 1 milion, 2 milion roupi la, nou pe koz miliar roupi. Nou pe koz miliar roupi. Aranz enn rezervwar. Ou kone zordi pe koup delo, pena delo. Lot zour la, minis Patrick Assirvaden, li al montre ou. 75 milion roupi, mo krwar, inn aranz enn rezervwar. Rezervwar, inn gagn so plak, so plak ankor nef. Plak ki'nn devwale, li ankor nef. Rezervwar inn fini fisir, pa pou kapav met delo ladan. Be, ou kone komie koumsa? Ou kone inn met par miliar roupi tiyo atraver pei, tiyo pe trene partou, tiyo plastik. Ou kone komie pe brile? Be sa kalite la nou'nn erite. Nou ti kone, nou pa ti kone, me selman, dimoun pe dir kot pou gagn kas. Li sifi ki ou amenn enn politik prop, drwat, transparan, pena gaspiyaz. Ou kone ki nou'nn dir la, dan nou diskour program? Rapor lodit. Pou kapav debat dan parlman. Me sa enn gran avanse. Pou demokrasi parlmanter, enn gran zafer sa. Pou transparans, pou accountability. Be se sa bann zafer. Kan mo pe dir ou, nou pe zet labaz, nou pe zet labaz. Nou pe fer enn travay diferan. Ou kapav pa trouv li devan ou la, pa kapav tous li, me selman bann zafer ki nou pe fer, ki ou pou trouv li devan, ou lavi pou sanze. Laeropor, ou gete ki laeropor nou'nn erite, lepor, ou gete ki nou'nn erite, be ou pou tande. Lot zour la, mo kamarad Shakeel Mohamed inn al dan Arsenal. Nou pe koz lakaz par miliar roupi inn investi. Par miliar roupi dan lakaz NHDC. Inn fer plan, mo'nn al laba mwa, fodre mwa mo'nn al laba, mo'nn dir, bann la pa pe met feray, dan lakaz pa met feray. Pena problem, li pe vinn avek nouvo teknolozi. Me li inn gagn, inn fer enn plan, inn aprouv so plan, inn pey li, pe pey li avek enn lakaz ki ena feray ki kapav mont ankor de letaz. Si demin ou anvi, ou zanfan vinn gran, li anvi mont enn etaz lor la, li gagn ti, ou anvi aranz enn ti teras lao, ou kapav monte. Be misie la, li inn tir feray. E plis, sa bann konpagni la, zot egzante, zot gagn feray duty free, zot pa pey tax lor feray. Savedir li aste feray, li kapav vann feray pli bon marse, li kapav fer tou, me li pa'nn servi feray la dan lakaz. Sa kalite gouvernman la, zordi, inn amenn sa lakaz la e nou'nn peye. Aster la, dimoun ki'nn fer la, fodre nou ale, nou al fer enn bez, mwa mo'nn ale, mo'nn al montre zot. Lerla vit vit al amann plan. Ler inn fini amann plan, aster inn tir feray, dir, wi, mo pe aprouv li, selman aster ou pa kapav mont lao. Me selman ou'nn pey li parey ou. Ou kone komie krim zot inn fer koumsa? Ou kone sa bann later ki ena tou lor laplaz la? Tou bann gran, gran bann terin bay ki ena, Pas Géométrique. Wi. Be, mardi, mo'nn met kestion lor la. Ou pou tande komie milion, santenn de milion roupi bann la dwa lor la. Twa, NHDC, 1500, 2000 roupi, to pa pe kapav peye, bann la pe dwa par santenn de milion roupi. Ou pou tande la mardi. Be kot ou le? Avoka? Avoka pe gagn par sipa konbien milion roupi. Be ki koumsa? Nou larzan sa. Be il sifi ki nou met enn lord ladan, nou amenn enn transparans, nou depans zidisiezman, pa gaspiy kas, be samem nou pou ekonomiz boukou. E enn ti mo lor minisipal, touzour konfian, parski dimoun ankor touzour dan lespri, nou pe bizin. Mo pa bizin al fer enn kanpagn pou minisipal. Mo'nn dir ou taler la. Enn lexanp, enn lexanp, enn lexanp. Ou'nn pran enn fire extinguisher ki kout 1500 roupi, ou'nn pran li, ou'nn ale. Ou'nn met dizenn de milie de personn zot lavi an danze, tou sa bann eta la an danze. 7 an, ou'nn pran li, ou'nn ale, kot li'nn ale? Sa li flagran sa. Al gete partou koumsa. Be mo bizin al fer kanpagn pou minisipal? 10 an ki fer zot pa'nn donn minisipal. Mwa, mo demann zot, mo pa kone kouma zot pou vinn fer fas bann sitadin. Spor, lwazir, tou sa la inn fini. Al get Champ de Mars ki'nn vini avek bann la. Al gete Port Louis, Port Louis ki'nn vini. Me nou, nou pou fer tou sa, nou pou reviv, fer Port Louis reviv, bazar, tou sa pou sanze. Me bon, mo pe dir ou tou sa la, lintansion e la. Me li pa pou fer, bon, pou dir, mwa, sa dir, li pa pou fer demin. Li pa pou fer demin, me li pou fer. Nou pou fer li, nou pou reisi. E sa pa pou fer par mwa. Pa pou fer par zis le gouvernman, le Premie Minis, le Vis-Premie Minis, et cetera. Li pou fer par tou dimoun. Nou met lame ansam, nou travay dan disiplinn, anou vinn enn nasion travayer, debrouyar, e mo kone nou pou kapav. E ou kone zordi, enn lot problem, nou ena enn problem mindev. Gro problem dan tou sekter. Sa osi, inn met enn komite spesial pou travay lor la. Parski partou, nou bizin viv avek larealite. Zordi difisil, ou kone ki arive, ena de semenn, bann paran avoy mwa enn foto, bann zanfan pe res lor bis stop, ariv enn ler, bis pa vini, ena zanfan bizin al lakaz tou, parski inn ariv plis ki 9 er, zot al lakaz. Mo'nn avoy sa foto la, minis Osman Mohamed, bien an koler, li met enn komite toutswit. Mo'nn avoy sa le komiser NLTA, misie Rissol, li osi, zot apel mwa, zot sey donn explikasion. Be, par laswit, mo pa kone, enn konpagni de transpor bis dir mwa zot anvi zwenn mwa. Pran so management, li vinn zwenn mwa. Li dir mwa, mo dakor ar ou, seki ou pe dir la, pa fos. Mo dir, me pa fos. Me zanfan pa pou al lekol. Li dir mwa, mo pou dir ou enn zafer, mo ena ziska 300 bis. Li dir mwa, be lematin, kan mo vinn travay, mo pe bizin met 100 bis dan garaz parski mo pena sofer. Mo'nn fer enn aplikasion pou amenn sofer depi letranze, me sa pe pran inpe letan. Toutswit, be, la, li enn problem. Vwala kot nou problem ete. E sa, enn sekter, mo pe dir ou, sofer bis. Be, imazinn ou dan tou sekter, nou ena mem problem. Lerla mo'nn koz avek responsab dan PMO, toutswit, inn met fast track, nou pe ale. Be koumsa ki nou azir. Petet pou konklir sa lantretien la, Ishan, kouma sa ete dan parlman mintnan? Nou kone avan kan ti pe ale dan le speaker, lansien speaker, ti pe met deor, mintnan ou trouve inpe pli soup mintnan? Inpe? Non. Boukou plis. Non, la nou dan parlman. Avan ti enn bazar. Enn bazar ek so bazarye. Me non, mo kapav dir ou, se enn plezir. E sa, lapopilasion pou trouv li, ou realize, Premie Minis, lontan reponn enn kestion, maximum de kestion. Si sa, aranze li pou reponn de kestion. Ou kone, de sesion ki'nn ale, Dokter Ramgoolam inn reponn mo krwar plis ki wit kestion. E kestion direk, pena pou kasiet, san filtre. Kan ena enn repons, donn nou, donn nou repons. Pena pou kasiet sa dan parlman, se la tanp de la demokrasi. Se la ki ou poz kestion, la ki ou bizin gagn repons ki bizin. Pena pou kasiet la. Be la, avek sa mindset la ki nou parlman pe dirize, nou ena enn speaker bien diferan. Avan, ou trouve kouma ti dir, "Kolek mwa, kolek mwa." Wi, kolek smet. E mo ti dir li sa zour la. Mo ti dir speaker. Mo dir, "Biento, lapopilasion pou kolek twa." E get ki'nn arive. Be vwala, seki ou fer, mwa mo dir ou enn zafer, sa eleksion ki'nn pase dernie la, mo dir sa lapopilasion, mo dir sa tou bann politisien, tou bann, se pa enn leson pou le MSM sa. Se enn leson pou laklas politik an zeneral. Dayer, apre mo viktwar, mo ti dir sa. Se enn leson pou laklas politik. Si ou lapopilasion avek so lakrwa, se li ki met. Si ou fane, ou pou fini an disgras. Donk, travay avek onetete, tou dimoun, travay avek onetete, avek sinserite, avek devosion, pou lapopilasion, biensir, ou pa pou gagn sa kout balie ki inn gagne dernie fwa la. E sa, li aplik pou bann la, li aplik pou nou osi. Vwala. Mister Ehsan Juman, mersi boukou. Se mwa ki remersie ou. Si ena pou koze, mo krwar 30 minit pa pou ase, ena tro boukou. Me mo remersie ou. Mo dernie mo, se ki mo dir tout lapopilasion, tout lanasion, wi, eleksion inn fini. Mintnan, il y a plus MSM, et cetera. Nou enn nasion. Nou dan enn sitiasion, enn pei ki nou erite dan enn sitiasion konplike. Mo demann zot tou, mo demann zot, mo solisit zot tou, zot koudme, zot soutien dan nivo, dan fason ki zot kapav ede, me zot osi, avek boukou de disiplinn, nou tou bizin, nou bizin enn sans de disiplinn, enn sans de patriotism, anou travay ansam pou nou kapav sov nou bann fitir zenerasion. Mersi. Merci beaucoup, Ehsan Juman. C'est moi qui vous remercie. Décryptage. C'était Décryptage de la semaine avec l'entretien de Ehsan Juman. Mersi de finn swiv lemision set semenn. Pou rann sa emision la posib, mo dir mersi a Patrice Lajoie, Abel Pell, Anenden Kamachi, Vashis Souka ki la osi, Souheil e Wina. E nou pou terminn avek bann foto de la semenn ki finn fer par nou lekip de fotograf. E nou zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot epizod de Décryptage. Mersi, bonn sware.